2021 hk'awꞈ March ha pa teˇ nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 27 maˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 27. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ. Haiˬ ve htaꞈ awˬ taˇ caˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ chaw naˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Hpaˇ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo meh hpuiˇ nyiˇ hkeh chehˇ-a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cheꞈ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ma. Teˇ hkeh awˬ hk'aw leh haꞈ lu diˬ leh hpuˉ-ehˍ te leh haꞈ lu diˬ jaˇ ve teˇ hkeh hpehꞈ kaꞈ, teˇ hkeh awˬ hk'aw leh naˆ tawˆ te chaꞈ chiˆ maˇ daꞈ ve awˬ teˇ hkeh hpehꞈ ve. Chi hpuˉ-ehˍ ve teˇ hkeh chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ la piˇ ve, ngaˬ htaꞈ nyi ma sha la piˇ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ naˆ-ehˍ ve teˇ hkeh k'oˆ ve chi ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ te luˬ ve, ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ sha la piˇ, ngaˬ htaꞈ luˬ tuˬ tiˉ te laˇ chehˇ ve. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ huiˉ nehˬ chi ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh chi hk'e tiˉ te laˇ ve k'oˆ ve, cheꞈ daꞈ chehˇ ve maˇ cawˇ daꞈ. Chi pa taw awˬ chawˇ na nyi piˇ ve k'o, chi nyiˇ hkeh awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hkeh g'aˇ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw naˆ paˍ chi k'oˆ ve, Naˆ-ehˍ ve teˇ hkeh a ciˉ caˍ jaˇ, naˆ-ehˍ ve teˇ hkeh caˍ jaˇ, naˆ-ehˍ teˇ hkeh tiˉ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve yanˇ htaˇ awˬ yawˇ ve awˬ chawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ hk'e yoˬ law k'o, naˆ-ehˍ ve teˇ hkeh htaꞈ awˬ taˇ caˍ, hpuˉ-ehˍ ve teˇ hkeh tiˉ caˍ piˇ. Naˆ-ehˍ ve teˇ hkeh awˬ maˇ g'a caˇ laˇ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ laˇ k'o, hpuˉ-ehˍ ve htaꞈ maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve leh haiˬ ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve chi nyiˇ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cheꞈ daꞈ chehˇ ve, g'awˬ daꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ k'o, daꞈ ve ngaˬ hui hpehꞈ leh, haiˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ nyi ma htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te gaˇ ve teˇ maˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 19 te leh g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, canˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve leh ha lehˬ tuˬ te puˬ te leuˆ ve, chi teˇ hpaˍ yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hpehꞈ leh chaw yaˇ te gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ caˍ leh chi teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ chi g'a k'ai tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ hpawˇ lo daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi, co ha ve a loˍ teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ laˇ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ leh, chi teˇ hpaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 15 te 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui co ha ve a loˍ, Awˬ ha hpu ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ maˇ mehˉ puiˉ leh yeˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chaw yaˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te gaˇ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve htaꞈ nyi leh awˬ bon maˇ piˇ. Chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ ve. K'o, chaw yaˇ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na g'aˇ hteꞈ tcuhˉ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, mawˇ jeˬ g'a tuˬ awˬ pon, ceˇ caˬ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ g'a k'o miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh ca ve, oˇ ve awˬ pon tiˉ awˬ yanˇ piˇ ve, mvuhˇ shawˉ kaꞈ maˇ zuhꞈ, teˇ naꞈ nyiˇ naꞈ liꞈ shehˆ naꞈ liꞈ kaꞈ tu leh kanˉ te ve, tcuhˉ k'ehꞈ miˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ k'ehꞈ awˬ tcuhˇ yuˬ ve naˇ suhˆ cehˬ, tcuhˉ k'ehꞈ awˬ tcuhˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ g'a tu te ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh awˬ yanˇ maˇ piˇ. K'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ laˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ teˇ naꞈ tu leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'o, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai ve yoˬ. Iˉsawˇ yawˇ shaˍ bawˆ k'awꞈ la leh heuˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ nawˆ shiˍ caˇ ve htaꞈ mawˬ leh, nawˆ teˇ hkehˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ pa caˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ paˍ yaˇ paˍ uiˍ k'oˆ ve aˉ yaˇ yawˇ maˇ mawˬ. Awˬ bon oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. Yawˇ mawˬ ve awˬ cawˬ awˬ meuꞈ ve nawˆ teˇ hkehˇ. Yaꞈ taw mawˬ ve htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ maˇ g'a ve awˬ viˉ paˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, bon naꞈ hkawˇ hk'a peu-eˬ chi mehˉ k'ai taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ piˇ, oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ keu, oˇ ve htaꞈ awˬ taˇ caˍ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a htawˇ, G'uiˬsha geh lo daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ hk'a biˇ g'a ve Awˬ ha hpu ve a loˍ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ leh, oˇ ve awˬ pon awˬ yanˇ maˇ maˇ piˇ leh, oˇ ve htaꞈ caˇ tuˬ maˇ maˇ caˍ k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve k'o, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve co ha hpawˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui sho k'ai puiˉ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ leh, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve co ha hpawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'a gaˬ awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, co ha ve a loˍ le, daꞈ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve, chi nyiˇ maˬ chaw hpuiˇ nyiˇ hkeh hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cheꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ pawˆ lo awˬ g'aˇ maˇ keu leh, oˇ ve pon awˬ yanˇ maˇ piˇ leh, oˇ ve htaꞈ awˬ maˇ caˍ leh, co ha ve a loˍ htaꞈ te ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hpawˇ lo awˬ yanˇ maˇ maˇ piˇ leh, oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ keu leh, oˇ ve htaꞈ awˬ hk'a biˇ caˍ k'o, oˇ ve awˬ g'aˇ g'aˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve chi mehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ chi maˇ la tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ ve mehˉ k'ai leh dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw anˬ taˇ piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te tuˬ ve leh, Awˬ ha hpu ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve chi neˇ haiˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te ve htaꞈ a hkaw anˬ piˇ a k'o lehˬ, yawˇ awˬ teˇ pawˆ teˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ a k'o lehˬ, co ha hpawˇ ve awˬ g'aˇ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui caˍ piˇ taw piˇ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˉ poˍ piˇ ve hk'aw lo maˇ oˬ ve cawˬ ve law. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ naˉ, yaˇ miˇ haˉ mawˇ teˇ g'aˇ, yawˇ mehˉ nyi teˇ ceuˬ taˍ haꞈ jaˇ. Chi pa taw mehˉ nyi hu ve, yawˇ caˇ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ, mehˉ nyi daꞈ ve caˇ tuˬ caˍ ve, nuˇ cuˉ g'uiˬ taw ve, mehˍ ve tiˉ caˍ ve, yaꞈ taw mehˉ nyi chi yawˇ geh lo zuhꞈ tcuh ve, yawˇ awˬ chawˇ te ve haꞈ jaˇ ve mehˉ nyi aꞈ. Yaꞈ taw mehˉ nyi chi shaˍ te shaˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve ceˇ. Maˇ g'a caˇ laˇ k'o gaˇ tsuhꞈ la ve ceˇ, chi pa taw g'a caˍ ve. Chi pa taw mehˉ nyi shaˍ teˇ shaˍ uiˍ la leh mehˉ nyi lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ zuhꞈ ve kaꞈ, zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ taˇ zuhꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ kuiˬ hawˉ g'a yehꞈ ve ceˇ. Caˇ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, oˇ shaˍ haˉ ca g'a vuiˬ leh, nuˇ cuˉ g'a haˉ ca g'a vuiˬ leh mehˍ ve tiˉ g'a te caˍ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, awˬ shehˍ ma mehˉ nyi chi g'a k'ai ve yoˬ. Mehˉ nyi chi, awˬ shehˍ ma chi mehˉ nyi ve awˬ ceˬ hpehꞈ k'ai ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aw yawˇ cawˇ g'awˬ hpu naˬ cawˇ leh cawˇ leh awˬ leh meuˇ geuꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ-e leh suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ leh g'aˇ hteꞈ hu uiˍ g'a k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ neˇ haiˬ kanˉ te chehˇ ve, ca taw Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ leh uiˍ la tcuh ve k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ maˇ te tcuh leh, Awˬ ha hpu ve a loˍ htaꞈ te tcuh ve hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ, daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ awˬ taˇ caˍ, daꞈ ve htaꞈ awˬ hk'a bvuhˆ caˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ teꞈ ve co ha a shaꞈ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te gaˇ ve leh, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ la tuˬ ve k'o, daꞈ ve hpawˇ lo ngaˬ hui g'a huˉ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ tuˬ ve, daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ g'a keu tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ keu leh awˬ yanˇ piˇ leh coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o neˇ haiˬ lehˬ oˇ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a biˇ keu leh ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha mehˉ k'ai leh, venˇbaˆ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ leh moꞈ naˇ awˬ hk'aw g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Ca taw chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ gaˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'awˬ daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ leh daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh daꞈ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˇ leh kanˉ te hpehꞈ tuˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve a paˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.